Jelas-jelas Abu Lahab orang kafir, dicaci maki oleh Allah dengan firman-Nya, "Bitabat yadahu fil jahimi mukhallada." Celaka dua tangan Abu Lahab, dia kekal di dalam neraka jahim. Tapi, utiya annahu fi yaumil isnaini daima. Selama-lamanya, khusus setiap hari Senin, yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmada. Diringankan azabnya karena dia gembira menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulud, memperingati Maulid Nabi itu, itu tando kito cinta ka Nabi. Di dalam kitab Awasyi Syarwani ala Tuhfatil Muhtaj, Hasyiah Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, di dalam kitab itu diterangkan, "Inna afdalal lailati lailatul maulidis syarif, summa lailatul qadari, summa lailatul jum'ati, summa lailatul isra'i." Sasungguahnyo malam yang sangat mulia, malam Maulud Nabi. Kemudian baru malam Lailatul Qadar, kemudian malam Jumat, kemudian baru malam Isra Mi'raj. Tapi nan paliang mulia, malam Maulid Nabi. Padahal malam Lailatul Qadar itu, itu alah dijamin dek Allah. "Lailatul Qadari khairum min alfi syahr." Malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Bayangkan, samalam tu labiah elok dari 1000 bulan. Tapi lebih mulia lagi malam Maulid Nabi. Kenapa seperti itu? Dijawab oleh Syekh Al-Imam Abdussalam dalam kitabnya Al-Mawahib Al-Laduniyah. Apa kata beliau? Ado tigo alasannyo lebih mulia malam Maulid Nabi daripado malam Lailatul Qadar. Yang pertama, malam Lailatul Qadar turunnya malaikat. Sedangkan malam Maulid Nabi, lahirnya Nabi Muhammad. Tanpa Nabi Muhammad lahir, jo malaikat-malaikat tu ndak ka dibuek dek Allah. Firman Allah dalam hadis qudus, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqatul alam." Jikalau tidak karena engkau, kalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak aku jadikan alam ini. Dunia ko ndak dibuek dek Allah doh, andaikan Nabi Muhammad ndak ka dibuek. Tu ciek. Kemudian nan kaduo, malam Lailatul Qadar anugerah Allah untuk Nabi Muhammad. Sedangkan Maulid Nabi, orang yang dianugerah itu bana nan lahia. Jadi, tanpa ada Maulid Nabi, tidak akan terjadi malam Lailatul Qadar. Itu nan kaduo. Kemudian, malam Lailatul Qadar, rahmat Allah untuk umat Nabi Muhammad. Sedangkan malam Maulid Nabi, rahmat Allah bagi semesta alam. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, kecuali rahmat sekalian alam. Jadi, awak semarak memperingati itu, iko adalah ibadah nan sagadang-gadangnyo. Di mano sajo ko dapek tadanga awak ti. Awak barinfak, basadekah, ibadahnyo bakati. Kok lai namuah mamperingati Maulid Nabi? Manga kito nan Islam, urang kafir pun kok lai namuah salamaik juo. Urang kafir, kok lai namuah mamperingati Maulid Nabi, ado jo ringan hukum baru. Sebagaimano yang dikatokan oleh Al-Hafiz Samsuddin Muhammad bin Nasiruddin Ad-Dimasyqi, beliau pernah berkata, "Iza kana aza kafiran jaa zammuhu, bitabat yadahu fil jahimi mukhallada, utiya annahu fi yaumil isnaini daima, yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmada." Jelas-jelas Abu Lahab orang kafir dicaci maki oleh Allah dengan firman-Nya, "Bitabat yadahu fil jahimi mukhallada." Celaka dua tangan Abu Lahab, dia kekal di dalam neraka jahim. Tapi, utiya annahu fi yaumil isnaini daima. Selama-lamanya, khusus setiap hari Senin, yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmada. Diringankan azabnya karena dia gembira menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Abu Lahab satiok hari Senin kalua aia di celah jarinyo. Nyo minum aia ko tadi, indak taraso lai angek narako. Dingin narako tu sudah maminum aia ko. Salamo ari Sanayan, tibo ari Salasa, kariang aia ko baliak. Awak e marawang manangih. Kanai tutuah dek api narako jahim. Habih jo tulang-tulang. Elok lo baliak, marawang lo baliak, baku ampeh lo baliak. Kironyo masuak ari Senin, kalua jo aia di jari. Nyo minum aia ko tadi, ilang angek narako ko bisa nyo galak. Baa mangko ari Senin? Karano Nabi lahia patang akai malam Sanayan. Inyo gembira wakatu Nabi lahia. Dek gembira Abu Lahab ko baa? Lahia Nabi Muhammad, inyo merdekakan budaknyo Suwaibatul Aslamiyah. "Anti hurun, kamu merdeka, tolong susuan anak bola lahia ko." Anak kecek Abu Lahab pun Nabi Muhammad tu, tu mah. Tu kasanangan ati e, Nabi lahia. Dek sanang ati tu baa? Ringan azab e satiok ari Sanayan. Di ko dapek dek Abu Lahab ko Sanayan jo ari ne. Jan sato ari nan lain. Senin jo ari taruih. Atu andak e ko dapek. Ah. Ko kalabiahan urang kafir masih dapek juo keringanan azab, kok lai namuah bergembira memeriahkan Maulid Nabi. Ko lah karajo kito, apolagi galip di Padang Piaman ko, dibesar-besarkan. Sabab kecek Nabi, "Man azzama maulidi wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Siapo yang membesarkan hari lahir aku, wajib aku beri syafaat nanti. Syafaat ko apo? Pertolongan dari Rasulullah. Baa contohnyo? Danga sabanta lai ni. Jan mangakuak dulu nah. Jan mangakuak dulu. Ha. Oh, ko mangantuak beko lah tibo di rumah je lah mangantuak beko. Ari lah jam bara? Jam 11 ni lah, Bang. Ha, nah. Ha. Ado sarombongan umat Nabi dibawo dek malaikat Malik ka narako. Antah sato urang Limantiang, antah surang buah, antah di Ubuak, antah di Tanikiak. Ndak jaleh doh, tapi nan jaleh urang ko umaik Nabi. Dibawo dek malaikat Malik manuju narako. Basuo jo Nabi. Nabi ko Nabi Muhammad, Nabi kito. "Eh, Malik, ka ma ko?" "Iyo, kalau ambo nan mambawo, tantu ka narako nyo, Mak. Kalau ambo caliak nan angku bawo ko umaik ambo ko." "Iyo, umaik angkau. Pai ka ma ko?" "Iyo, ka narako." Podam juo. Batua dibawo-bawo je. Ndak mangecek je dulu. "Baa kok angku bawo umaik ambo ka narako, Malik?" "Lah den timbang tadi, Muhammad. Kironyo banyak doso dari pahalo. Lai bazikir, tapi bakuak-kuak jo karajonyo. Nyo lah sato mambaco. Banyak doso dari pahalo." Oh, ndak amuah doh Malik dibawo-bawonyo doh. Baretong kito dahulu. Urang nan acok mauluik, urang nan acok basalawaik kapado Nabi, dimasuaknyo dek Nabi tangannyo ka dalam saku-e. Dapek sorban, nyo latakan ka ateh kapalo umaik nan banyak tadi. Cubo timbang baliak Muhammad, Malik. Ditimbang e dek malaikat Malik. Kiro dijujua doso ko ka ateh. Barek pahalo. Iyo ko iyo, ko iyo mati, kalah-kalah. Kayo lah kalah. Ko ado awak ko aja dah. Nah, iyo doso ko ka ateh. Kalau itu. Ko babau-bau je. Berang malaikat Malik ko. "Muhammad, angkau curang, angkau pangacau. Iko ko kiamat ko. Nan kiamat ko ndak ado carito tolong-tolong ko dek Muhammad." Dijawab dek Nabi, "Hai Malik, umatku ini semasa hidup di atas dunia, bibirnya basah berselawat kepadaku. Sering memperingati hari lahirku. Sekarang pertolongan terakhir dariku, apapun alasannya tidak aku terima, yang penting umatku tetap aku bantu." Manjawab Malik, "Hai Muhammad, engkau saya laporkan kepada Allah. Angkau den kaduan, tafadhal, silakan. Mangadulah." Ado lo tampek munajatnyo, pai malaikat Malik. "Ya Allah, ado di ari kiamat ko nan mangacau. Namonyo Muhammad. Lah jaleh umat dibawo ka narako. Nyo tolong-tolong, padahal kini kiamat, bukan dunia. Wahai Malik, katakan kepada Muhammad itu dengan perkataan yang sebenarnya." "Siap, ya Allah." Bapaliak malaikat Malik ko baliak. Tibo di tampek perbantahan tu, umat nan banyak tadi dak ado situ lai. Tingga Nabi jo sorang tagak lai. "Muhammad, ma nyo umat nan banyak tadi?" "Lah ambo suruah masuak sarugo." "Batua disuruah ka sarugo, etong kito alun salasai lai. Kan lah batimbang tadi mah, banyak pahalo daripado doso, ayo lai." "Oh, kok takah ko mamang pangacau ko, ko Muhammad. Etong kito alun salasai, angkau suruah juo mai masuak-masuak ka sarugo." Akhirnyo manjawab Nabi kito, "Wahai Malik, kalau kamu tidak merestui umatku masuk ke dalam surga, biar aku ganti mereka masuk ke dalam neraka. Laporkan ke Tuhanmu, aku siap menerimanya. Ko perjuangan Nabi. Cubo bayangkan perjuangan Nabi. Bia ambo ganti dalam narako tu, nan pokok umaik ambo jan kalua dari sarugo. Masuak inyo ka sarugo tu, kok aco luluah ka dibaka dalam api, ambo baka dulu. Laporkan ke Tuhan. Baik, kecek Malik. Lapor Malik ka Allah. Ya Allah, kironyo urang banyak nan tadi lah disuruah dek Muhammad tu masuak sarugo. Jadi, nan kecek inyo, bia inyo ganti umaik ko masuak ka dalam narako. Ko takah tu angkau nan pangacau namo itu, Malik. Manga ambo nan mangacau? Muhammad nan mangacaunyo, Tuhan. Angkau nan mangacau. Baa mangko ambo nan mangacau? Tahu ndak engkau, Malik? Muhammad itu tidak akan dimakan api. Kalau dia masuk ke dalam neraka, maka padam seluruh api neraka. Kalau lah padam api narako, tantu urang kapia galak-galak jo inyo dalam narako tu lai. Muangek ndak taraso dek lai, api lah padam. Tantu nyo bae baorgen ke dalam narako. Api lah ado lai. Ah, jadi baa lai Tuhan, baa caronyo lai Tuhan? Terserah Muhammad itu ke mana saja umat dia bawa. Kalau sorga, kata Muhammad, aku mempersilakan umatnya masuk ke dalam sorga. Aku reda dan dia pun reda. Aku perjuangan Nabi Muhammad. Awak ka indak ka banyak basalawat, ka iyo ndak? Awak indak ka memperingati Maulid Nabi nah. Ah, ko lah isi. Sabab awak di ari kiamat tu indak ado badunsanak doh. Ndak ado ge badunsanak. Nan ka dipangga dek bebo. Awak nan tibo ko lai mangaku baguru ka ambo? Lai. Ka lai? Lai. Ako lah ciek kok ka lainyo. Namonyo barakaik dari guru. Ambo kan banyak lo guru ambo. Mintak barakaik lo ambo ka guru tu. Tu nan ado tu. Rahmat dari Allah, syafaat dari Nabi, barakaik dari, ah, tu. Nan lain-lain jadi mintak ge dari kiamat tu, ndak ado. Barakaik dari mamak, jan ka diarok gai. Tambah sobok mamak tu bisuak tu indak. Ah, barakaik dari apo lai? Jadi baco-baco apo lai gai sinan. Tayo salamaik untuang, tayo indak. Alai. Nan ado barakaik dari guru. Ah, rahmat Allah, syafaat Nabi, barakaik guru. Ah, itu mangko baguru awak. Kalau dapek barakaik guru, macam tu, eh. Syafaat Nabi kan dibaco tadi tu, ah. Iyo bana lah ka bao ka sarugo dek, eh. Iyo lah inyo masuak narako. Anak barakaik guru baa? Ako ado lo carito, eh. Nan dalam sarugo lah tibo di sarugo. Nan di dalam narako lah tibo lo di narako. Adolah sorang makhaluak marasai kanai tutuah di padang mahsyar. Bagadang malaikat. Dipasamuan, eh, cakak ndak babaleh. Sainggo mati ndak namuah, tapi siparuik lah tangga-tangga. Ijek mato lah kalua, gigi lah bapetai-petai. Nan kaki sinan ciek, siko ciek. Nan tangan lah baserak-serak. Pi nan mati, indak namuah. Kiro lah latiah kanai gunda. Tadanga suaro e babunyi, "Buya, guru ambo si anu, guru ambo si anu, itu guru ambo." Nyo sabuik namo guru e ko. Tadanga dek malaikat. Baranti. Kito ka sarugo kini dulu. Kito cari urang nan disabuik urang ko. Ayo ka sarugo. Tibo di sarugo, wahai ahli surga, ado ndak guru yang banamo iko? Manjawab, ambo malaikat. Ah, kaba. Lah bapareso murik sado ko. Alah. Lah masuak murik ka sarugo sado e. Alah. Lah bapareso bana. Alah. Tapi ado lo di Padang Mahsyar tu mangaku angku guru e. Kok iyo sayang angku, caliaklah. Kalau ndak, mo tanang-tanang jalah di sarugo ko, kok iyo lah masuak sado e. Jadi guru ko jan dikecek sangenek tangguang jawab e. Masuak ka sarugo jan mamanuang jo, ditanyo dulu dek malaikat, lah masuak murik? Takah tu bana. Tapi kalau murik masuak sarugo, anu-anu ajo lah. Ndak ka ditanyo gitu doh tu. Lah masuak buya? Ndak ado gitu. Jadi kalau awak masuak sarugo, masuak dulu jo tabuih dulu. Ah, kok ka kana lo, dulu jo pai-pai. Ah, awak ndak ka ditanyo masuak doh. Kalau nan guru, ko ditanyo. Jadi dek pemurah buya ko, kalualah di sarugo ko, dibawo dek malaikat di Padang Mahsyar. Dibawo sinan. Koya. Ayo, ndak ado ambo nan bamurik, nan takah ko bantuak e dah. Kecek buya ko. Ko ma kaki ciek lai ko? Tatuah. Nah, nah. Tu kaki tu, tuah. Sabalah lai, nah, sinan tu, eh. Ma mato ko, ah, mato tu, tu, tu. Tangan, eh, ah, tu tangan sabaliak, tu tangan sabaliak. Tu tangan sabaliak. Gigi apo ko? Apo tu gigi lah susah. Apo buya ko lapang jo? Usus sabagai nasi, usus satu, dua, kami capak. Ba bantuak ko. Ayo, ndak ado ambo bamurik ko doh. Nan takah ko bantuak. Iyo, Buya. Awak murik Buya mah. Anyo dek Buya ndak tahu karake awak, ka awak ka duduak sabaliak-baliak tunggak. Jadi Buya ndak tahu nah dek awak sia awak, dah kalau awak baliak tunggak tu ngaku-ngaku ado sini. Ah, tu mah ko ndak tahu nah Buya doh. Oh, takah ko. Iyo, ma tu ndak tahu ambo iko murik, mambana awak Buya, iyo diakui juo awak ndak murik Buya. Wak tadanga dek awak kaji Buya tu, Buya ni ndak tahu di awaknyo. Dan awak kali tahu dek Buya. Kok ndak ado lah batunggak, suo Buya kan nampak je dek Buya awak. Ini batunggak, lah sabaliak tunggak, tu lah bakuat-kuat je awak. Ah, kecek malaikat, tasarah dek angkau. Kalau angkau akui ko murik, kami lah lapeh tangan, baolah. Engkau bisa mambari syafaat kepada murid. Ah, tu kalabiahan guru. Guru bisa maagiah syafaat ka murid. Tapi kalau ka indak doh, silakan angkau ka sarugo. Nan angkau ndak kalua dari sarugo doh. Tapi dek karano Buya ko pamurah, dialah malaikat. Kalau iyo tahu dek ambo, barati iyo panah mangaji jo ambo tu. Eh, kalau iyo nyo, kumpualah saluruhnyo, siap, kecek guru bang. Bakumpuan sakali isi paruik jo kaki-kaki ko sadoanyo. Lah sudah bakumpuan, dibawo diangkek dek Buya ko, bacampaan ka dalam Talago Al-Kausar. Bacampaan dalam Talago Al-Kausar, batauik baliak kaki ko. Kaki tibo di kaki, tangan tibo di tangan, mato tibo di mato, gigi nyo cari lo. Tahu jo tampek di ma-di ma. Ah, kiro mangko manjadi manusia sampurno baliak. Caliak dek Buya. Oh, nambah kuat, kuat sampai yang kuat. Caliak Buya kan. Iyo Buya, tapi awak kali mangaji jo Buya. Bia tunggak salah kaluar deh, ya. Iyo, tapi tolong ya. Indak tahan awak kanai guna, ya. Sakik. Tantu yo, lah punah sakalian tubuah. Akhirnyo, baa, diagiah batando di kaniangnyo saketek, tandonyo lah panah marasai di padang mahsyar. Barakaik daripado guru, nyo hegang murid ko tadi, nyo bembiang pai ka sarugo. Ndak basobok dek mamak bagai takah tu, tu. Ndak ka basuo dek sanak pamilian dek tolan gai takah tu, ndak. Nan ka basobok nanti jo guru. Tu mangko paraluna jo guru. Wak ndak buliah malawan ka guru lah. Malawan awak ka guru, Pak? Oh, indak. Ndak buliah lah. Ah, karano, Pak, perjuangan e ndak sampai di ari dunia aja dah. Malahan sampai nanti di ari kiamat. Ai ikolah, mudah-mudahan banyak ibadah-ibadah dipabuek dek awak. Anak pokok bazikir sakali sabulan, usaho ajo lah pai ka pesantren tu. Ha, usaho ajo lah. Satiok ari Sanayan, Sanayan partamo satiok bulan, datang jo awak kamari. Paliang kurang sakali sabulan awak basobok di siko. Mano datang? Ka dio nak? Ah, itulah dulu ulasan tentang dakwah zikir pado malam kini.